Hello guys, finally aini Google AdSense pin souhphai ha, nai di. Google AdSense pin souhphai ha. Ang pura 1 month wait ma khe ha bo AdSense pin no mai ni baoh ye. Skang ang apply khemo souhphai ya aini address wo. Tre waiha ang bo pin no resend ma khe ha. Khe taoh khe ang finally bo aini Google AdSense pin, verification pin souhphai ha tini no. Nai di. Nrao ni support bai se, nrao ni support mai ya khe ang bo pin receive ma khe ya ong kha mo. Nrao ni support maimo bai se bo pin souhphai ou. Ang tre kaham khe samung khe nai YouTube wo. Nrao ni support tre nang ou, nrao ni support mai khe se ang tre pho samung kaham tangmai nai. Asa no tini ni video le nrao aini channel no like, share, subscribe khe ni ta pau di, tre comment rao pho je uansouh khe di. Nrao ni support bai se, nrao ni support mai khe se ang tre pho khabahcha nai. Nrao ni support mai khe se ang project kaham kaham tuibi phai, phaimai nai. Nrao ni support nang ou bises khe, nrao ni support bai se ang kaham khe samung tangmai nai.